Amin daan tagpinoodya ha mga manunudlo ho kasuguan ha nakahuna-huna. Imba iyan din hayan ikagiya. Tagtamoyoson din sa Diyos ta iyan da gayod sa Diyos makapasaylo mga sala. Basa mga huna-huna daan sa guna na tonan ni Jesus, aman inikagiyan din si Dan. Imba kaw taghuna-huna ay huiling tayan. Ino di ay sa malumuha ikagiyon doon ta iniha ag kadaluan. Iyan ba sa napasayloon sa mga sala no? Daw ko iyan ba sa bangkad, luluna sa banigno daw hipanaw ka doon. Baiman, igpaha ko inyo, hasiyak sa bata huotaw, amin ko kagahom dini ta kalibutan, ho pagpasaylo ho mga sala. Aman inikagiyan din so tao ha minatayon sa dibaloy halawa din. Bangkad, luluna sa banigno, daw uli ka doon. Sa guna haon na minangon daw uwita subanig din, dayon awa diya takandan. Sa alan ha mga utaw na nga bolong, daw dinayo dandaan sa Dios ho kagidan. Hura ko'y pagayon makaha. Huwag kailing ta ini.